Hola, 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 mi gente del taller de Milo. Muy ansioso, pasé por esta tienda donde venden muchos tipos de artículos para reparación de teléfonos. Cada vez que yo venía a esta tienda siempre quería llevarme una herramienta, pero a veces las cosas no alcanzan, a veces las cosas no salen como queremos, pero se pueden luchar, mi gente. Hoy vine a esta tienda a ver una fuente de alimentación que quiero para el taller. Y en este momento la estoy comprando, ya la voy a subir en otro video short, en el siguiente. Es una fuente que siempre había necesitado en el taller y gracias a Dios hemos podido ahorrar y ya la tenemos. Bueno, mi gente, gracias por seguir el taller de Milo.